Le chariot, la gamelle, la casserole ou encore la grande ourse, cette constellation est bien connue de tous. Pour la contempler, il suffit de lever la tête. Ces astres sont si brillants qu'elle est constamment visible une fois la nuit tombée. Cependant, ne vous fiez pas à cette forme que nous connaissons si bien. La constellation ressemble en réalité à ça, ce qui explique un peu plus le lien avec l'ours. Toutes les étoiles n'ayant pas le même éclat, nous ne voyons que les plus lumineuses, à savoir Alcaïde, Mizar, Alios, Mégrez, Fegda, Mérac et Doubé. La petite ours, quant à elle, est plus compliquée à discerner. Brillante au coin de l'œil, elle s'efface lorsqu'on la regarde directement. Ce qui lui permet de rester visible est la fameuse étoile polaire, située à son extrémité. Et voici les autres étoiles, que je ne préfère pas prononcer pour éviter de les écorcher. Au-delà du temps et de l'espace, comment ces deux créatures se sont-elles retrouvées dans les cieux ? Callisto, une sublime nymphe portant bien son nom, faisait partie de la suite de la déesse Artémis. Modèle de vertu, elle imposait à chacune de ses fidèles la virginité éternelle. En adoration devant la déesse, Callisto n'y voyait aucune objection, vivant aux côtés de la divinité qu'elle aimait tant. Cependant, être volage qu'il était, Zeus s'éprit de la jeune nymphe, la désirant plus que tout. Évidemment, il en valait de soi que Callisto resterait fidèle à Artémis. Le roi des dieux se devait donc de passer par la ruse. Un beau jour où la jeune nymphe profitait des rayons du soleil, seule dans le jardin, Artémis vint à sa rencontre. Elles discutèrent quelque peu, mais le comportement de la déesse était bien étrange. En effet, elle qui habituellement se voulait distante auprès de tous, était aujourd'hui très tactile, ce qui mettait Callisto mal à l'aise. C'est alors que, sans prévenir, la déesse lui sauta dessus, révélant son vrai visage, Zeus. La nymphe n'eut pas le temps de réagir. Le dieu lui vola sa vertu avant de disparaître. Honteuse, Callisto ne put se résoudre à en informer la véritable déesse de la chasse, et elle tenta de cacher sa grossesse. Mais au bout de quelques mois, la rondeur de son ventre la trahit. Entrant dans une colère noire en découvrant ceci, Artémis ordonna à la jeune nymphe de partir le plus loin possible, ne lui laissant aucune chance de s'expliquer. Callisto se retrouva bannie des terres où elle avait grandi, ne sachant où aller. Les mois passèrent, et elle mit au monde un petit garçon qu'elle nomma Arcas. Déesse de la fécondité, Héra apprit cet accouchement. De nouveau victime d'infidélité, la reine des dieux s'en prit à la nymphe, voulant la punir pour avoir séduit son mari. Elle la transforma donc en ours, l'empêchant ainsi de séduire qui que ce soit. Les années passèrent. Arcas devint un robuste jeune homme, féru de chasse. Lors d'une sortie en forêt, il tomba nez à nez avec une ours brune. Il s'agissait de Callisto, ayant vécu comme sa condition lui imposait. À l'odeur, elle reconnut son fils. Sous l'émotion, elle se mit à grogner dans l'espoir que son fils la reconnaisse. Malheureusement, n'ayant de toute façon aucun souvenir de sa mère, le jeune homme prit ses grognements pour une menace de l'animal. Il arma alors son arc, visant l'ours en plein désarroi. Avant qu'Arcas ne puisse tirer sa flèche, Zeus intervint, ne pouvant laisser ce fils abattre sa mère. Afin de les réunir, il les envoya tous les deux dans les cieux, formant ainsi les constellations de la grande et la petite ours. En colère que l'amant de son mari ait un sort si clément, Héra demanda de l'aide à Thétis, la mère. En signe d'amitié, celle-ci empêcha Callisto de connaître le repos au sein de ses eaux. Ne pouvant se séparer de sa mère, Arcas connut le même sort. C'est ainsi que, peu importe à quel moment vous observez le ciel étoilé, vous verrez toujours ces deux constellations. Ne pouvant approcher l'océan, elles ne se couchent jamais.